nohanura igihugu cy'u Rwanda yuko comenya ko babandanije barera umuntu ariko arica inzoya bariko bari mu gwanko bariko bari mu mugera w'inzankano hagati y'abene gihugu b'ivyo bihugu bibiri kuko ntivyumvikana ingene uheza kugaburira umuntu gataza kwica umuntu umwana umutamakazi n'umutama hanyuma kazovuga ngo abarundi bazoguma banezerewe cyane bariko babona aho hantu abo bantu barerewe. Genocide hari ibyegera byatanzwe na n'ishyirahamwe severe two turakorerako bwa mbere twavuze yuko hatangura kubakwa icibutso donc memorial nyene ya kuko ajya magufa ariko aramererwa nabi dutangu tubipange neza iriga no kubivuga si kuraba raporo gusa no kuraba yuko biboneka ajya magufa no kuyegeranya tukapanga ahantu bikaboneka bati harabaye leta yarapanze ubwicanyi mu gihugu leta yatanze ubwicanyi mu gihugu ko leta ipanga hajya nka genocide leta itarimo ntijoze nishoboka rero ngibi ivyemeza hanyuma twabandaya gusa ari bajana ibishobisho tuba tuti umwe wese yitonde. Rwanda rwa Paul Kagame na Red-Tabara y'abatutsi bo mu Burundi bahurira hehe canke ni giki President Paul Kagame wa FPR yobarondera mu Burundi gikomeye ku rugero byo mutuma akora ivyashoboye byose gwafasha abatutsi ba Red-Tabara kugwanya leta y'igihugu kibanyi kandi twese tuzi ko atakindi kintu na kimwe ivyo bihugu bipfa. Inyishu rero twipfuza ko benshi bomenya nk'umuhinga wa anthropologue nuko genocide yakorewe abahutu 22 imbere n'inyuma yaho iyo genocide ikaba yaravuzwe ko yakozwe na leta icyategerezwa gutomogwa nuko iyo leta yakoze ihonyabwoko ku bahutu mu Burundi hategerezwa gutomogwa ko yakozwe mu izina ry'abatutsi na cyane cyane abatutsi babahima. Anthropologue gusa ndiko ndakoresha. Nta kindi kibazo na kimwe President Kagame afise mu Burundi kuko Burundi ntibwamwivye ibitoro ntibwamwivye ibiki nta kindi kibazo na kimwe President Kagame afise mu Burundi atari ica genocide yo mu 22 adashaka ko yemezwa kuko izina ry'abahima rica rija habona nuko aribo bakora ama genocide mu karere harimwo niyabaye Rwanda mu 1993 ku batutsi. Nta mpamvu nimwe umugwi witwa Red-Tabara woshobora kwerekana ico wowe uri kuragwanira ico arico kuko ubuzima bw'igihugu cy'u Burundi buragabanganywe ku bwoko bwo mu Burundi ndetse ugasanga abatutsi barose byinshi gusumba ukubundi bwoko nabwo bworonka ari naho kumbure iyo baba bavuga bati bariko bagwana kugira ngo kubera abatutsi bahawe byinshi bagabanywe banganye bose ariko si cyo bagwanira gushika no munsi rero cyo bagwanira nta ukizi ntikigaragara. Ndavye ijambo mukuru mugambwe yashikirije kuvyerekeye ivyihonyabwoko jewe nk'imfuvyi ni ijambo ryankomerekeje kandi nibaza ko atari jewe jenyene twese ni ijambo ryatubabaje cyane abapfakazi imfuvyi twese ni ijambo yarakwiye ahubwo kuraba ingene abisubiramo akabivuga ukundi. Ihonyabwoko ni ikintu gikomeye cyane ni nk'umuriro umuriro uba uri kuraka nko kunzu iyo hari nk'inzu runaka cyangwa ahantu runaka umuriro uteye ico gihe
bihutira kuzana ibintu byose bishoboka kugira uwo muriro bawugize nte bawuhagarike. Nguyu umukuru w'umugambwe utwara igihugu uvuga ko bazofata umwanya nta bishobisho biriho, bazobanza kubaka amamonima bashiremwe amagufa y'abazuwe batarazura n'abandi. Ni ukuvuga fata umwanya monima izokubakwa niyubakwa, umwanya bazoshiramo amagufa nibatora amagufa y'abahutu bose bishwe mu bipfuriro ubu bizwi 5,000 bikwiye mu gihugu cyose, azohera n'imyaka 20 ico gikorwa kitarahera. No kuvuga ntibazoba baremezanya aho nyabwoko bitwa ko bariko barabikora atabishobisho. Urumva genocide ntishobora kuba ibishobisho kiretse niyo abatumva ibishobisho ico kivuga. Ibishobisho ni ikintu kiza uwo mwanya nyene, mugabo genocide yabaye yakorewe abahutu ni ibintu bimaze imyaka myinshi, ntibikiri ibishobisho kuko ahubwo byabaye agahinda, byaduteye ingwara, byaduteye yamuka, ntibishobora kwitwa rero ibishobisho. Aho rero nibaza ko yahasamariye. Irindwi na kabiri hapfuye intore, imbere n'inyuma yaho hapfuye intore, bagiye badasambye, bagiye mazima yongo, bazize uko bahavutse, ryari ihonyabwoko. Bimenye ubizirikane, bimenye ubitsirike, bimenye ubizirikane, bimenye ubizirikane. Inshuti bagenzi mukunda mukongera mugakurikirana ibiganiro bitunganywa n'ishirahamwe rya Gnl Neva Burundi rikabicisha kuri Radio Réveil la voix de la justice. Twongeye kubaha ikaze mu kiganiro kigira kabiri cyo mu mwaka w'2024. Uyu munsi tukaba tuza kugaruka ku ijambo umukuru w'igihugu yashikirije kukijanye n'umugwi w'iterabwoba Red-Tabara wagize igitero mu Gatumba igenekerezo ya 2022 rishira igenekerezo rya 2023 hari mu kwezi kwa 12 mu mwaka turangije w'2023. Turaza kugaruka kandi ku ijambo secrétaire général w'umugambwe cndd-fdd yashikirije kukijanye n'iyemezwa ry'ihonyabwoko, aho we avuga yuko bategezwa kubanza kubaka ivyibutso. Muri studio tukaba dufise abatumire batandukanye baza kugira ico bashikirije kubijanye nayo majambo yabo bubahwa babiri. Bimenye ubizirikane, bimenye ubizirikane. Muri studio turi kumwe na Kabareke Gloriose ari mu gihugu ca Danemark. Kabareke Gloriose turabaramukije. Ndaramukije Prof Deo, umunyamakuru wa Radio Réveil, ko mwabyumvise nitwa Marie Gloriose nkabamba muri Danemark. Urakoze cyane. Ubundi turi kumwe muri studio zacu ni Frederic Nzeyimana mu gihugu ca Canada. Frederic Nzeyimana turabaramukije. Nese abo turiko turavugana n'abariko baratwumviriza, nitwa Frederic Nzeyimana, ndi président fondateur wa collectif des survivants et victimes du génocide Hutu de 1972 au Burundi. Imbere n'inyuma yaho kaba ndumuhinga n'umwigisha wa kaminuza mu vyigwa vya anthropologue, kaba nakoze ubushakashatsi kumvo n'imvano z'ihonyabwoko ryakorewe abahutu 1942. Imbere n'inyuma yaho na cane imigwi y'abarundi izikora iyo genocide ikaba yarahitanye umuvyeyi wanje Ndimbane Teresio, yari umwigisha Musongati mu ntara ya Rutana. Iki kiganiro cy'uno munsi nkaba narinda cipfuza
nkaba nagomba kukivuga ko nk'umuhinga mu vyigwa vya anthropologue nipfuza kumvisha cane abategetsi b'u Burundi na cane umukuru w'igihugu na leta yiwe n'umukuru w'umugambwe secrétaire général Reveriyano ndi kuri yo fatiye ku majambo bavuze muri iyi misi kugira ndabumbishe ibintu kimwe kw'induru zatanguye hagati ya leta ya cndd-fdd hasi shaka kuvuga ngo Burundi ahubwo leta ya cndd-fdd na leta ya FPR ya Paul Kagame mu kibanza cyo kuvuga u Rwanda ko ari induru zituruka ku kibazo kinini leta ya FPR ya Paul Kagame yogira hamwe genocide yakorewe abahutu mu Burundi yokwemezwa mu makungu bikagaragara ko yakogwa n'abatutsi b'abahima. Urakoze cyane. Uwundi turi kumwe muri kino kiganiro ni Tasiano Nduwimana mu gihugu ca Australia. Tasiano Nduwimana turaramukije. Amahoro cyane, hama mwakoze no kudutumira muri kiganiro, hama nanje nkaza kuza kugira icyo shikiriza nk'umusisanguzi w'ibyanditswe. Urakoze cyane. Ubatiramishije muri kino kiganiro akaba ari Prof Munezero ku bwa Renape Burundi musangwe ikaze. Igerekerezo rya 29 ukwezi kwa 12 umwaka wa 2023 mu ntara ya Cankuzo umukuru w'igihugu yaragarutse cyane ku gitero cyabaye igenekerezo rya 22 rishirira igenekerezo rya 23 ukwezi kwa 12 umwaka wa 2023 aho yateye ivyatsi agira ko atanga n'intumbero z'ico gitero iyo caje kizanana agira akadoma ku rutoke yuko uwo mugwi Red-Tabara uhawe indaro mu Rwanda ndetse n'ivyo bakoresha ahaniniya bafashwe mu mugongo n'igihugu cy'u Rwanda. Tubibutse yuko umari Red-Tabara wavutse mu 2016 inyuma yaho bananiriwe no gutembagaza ubutegetsi bari batanguye kugwanya bavuga yuko barimo baragwanya ikiringo ca gatatu c'umukuru w'igihugu nyakwigendera Petero Nkurunziza. Turahera kwa Frederic Nzeyimana nk'umuhinga we wumvise ijambo umukuru w'igihugu yashikirije kukijanye n'igitero cabaye ivugizo mu Gatumba kugenekezo rya 2022 shira rya 2023 muri no mwaka turangije we wajakiriye gute we wibaza yuko uwo muhari w'iterabwoba ubandanye ugaba ibitero ku Burundi vyabifitaniye isano irihe n'ivyo umukuru w'igihugu yashikirije yuko ico gitero cyari gishigikiwe n'igihugu cy'u Rwanda. Jambo ni gwawe. Kubiraba ijambo ryashikirijwe n'umukuru w'igihugu n'icubahiro Variste Ndayishimiye ku vy'ibitero by'umugwi Red-Tabara wari wagize mu Gatumba mu gasozi ka Vugizo. Ico ndabivuga ko nk'umuhinga mu vyigwa vya anthropologue nico cy'ukubigarukana byose kugira umuntu abitegere cyane umukuru w'igihugu yuko ibitero vya Red-Tabara navyo nyene bigarukanwa kwihonyabwoko ryakorewe abahutu mu Burundi. Red-Tabara ubwa mbere ni igiki kuri twebwe hariho ibibazo byinshi rwa Paul Kagame na Red-Tabara bihurira hehe? Ico ni kibazo nagomba kwipfuza kwishura nishimikije ivyigwa vya anthropologue kuko uvuze u Rwanda na Paul Kagame na Red-Tabara nta umenya ivyo uri kuravuga umwe n'umuntu ubundi n'izina ry'igihugu cy'u Rwanda ubundi ni izina bihaye mugabo izo nduru ziza muri ayo mazina gute? Nivyo twagomba kuvuga tuti uvuze Red-Tabara bingarukana kwihonyabwoko ryakozwe mu Burundi mu 2022 ubu byaserutse ahabona ukurikije raporo ya severe yuko ryakogwa na leta z'abatutsi abatutsi babahima mu Burundi. Ico nico batagomba kuvuga, yari leta y'u Burundi muga yari leta y'abatutsi. Kuvuga gusa Red-Tabara ntituvuge ko ari abatutsi tuba tubigabanije tutsi ntituvuge ko ari abo bamatanye niyo migwi y'abatutsi baba ariyo yagirizweho nyaboko ryabaye mu Burundi. Hariho ikintu tuba tutavuze gituma atanumwe yigera amenya ivyo ari byo. Red-Tabara ku by'ibitero byabaye mu Gatumba kuri twebwe nk'umuhinga wa anthropologue ni genocide y'abahutu ibandanye mu 2023. Genocide itanguye
ikogwa n'umuntu ari vya kamisha bikaba kuva ico gihe yagumye ari vya guma kamisha gushika nino musi bikaba bigikunda ivyabaye mu Gatumba ni ihonyabwoko ry'abahutu ikibandanya arico gituma atari kuvyita gusa ngo ni acte terroriste. Kuvuga rero ko nyabantu baza bavuye mu Rwanda, ikibazo ni u Rwanda rwa Paul Kagame na Red-Tabara y'abatutsi bo mu Burundi bahurira hehe, canke ni giki Perezida Paul Kagame wa FPR yoba arondera mu Burundi gikomeye ku rugero byo mutuma akora ibyo ashoboye byose gufasha abatutsi ba Red-Tabara kugwanya leta y'igihugu kibanye, kandi twese tuzi ko atakindi kintu na kimwe ivyo bihugu bipfa. Inyishu rero twipfuza ko benshi bomenya nk'umuhinga wa anthropologue nuko genocide yakorewe abahutu 22 imbere n'inyuma yaho, iyo genocide ikaba yaravuzwe ko yakozwe na leta. Icyategerezwa gutomogwa nuko iyo leta yakoze ihonyabwoko ku bahutu mu Burundi hategerezwa gutomogwa ko yakozwe mu izina ry'abatutsi na cyane cyane abatutsi b'abahima. Anthropologue gusa ndiko ndakoresha. Nta kindi kibazo na kimwe Perezida Kagame afise mu Burundi, kuko Burundi ntibwamwivye ibitoro, ntibwamwivye ibiki. Nta kindi kibazo na kimwe Perezida Kagame afise mu Burundi atari ica genocide yo mu 22 adashaka ko yemezwa, kuko izina ry'abahima rica rija habona nuko aribo bakora ama genocide mu karere, harimwo niyabaye i Rwanda mu 1993 ku batutsi. Ivyo ubikura hehe? Nagomba kubisigura, ndabifitiye ivyemezo. Ugomba kubitegera tugaruka kuri Tribunal Penal International yo mu Rwanda yabereye Arusha inyuma y'ihonyabwoko ryo mu Rwanda, iyo bita ICTR. Iyo tribunal yashashe mu 1995 kwari kwiga ikibazo c'abakoze genocide ku batutsi mu Rwanda mu 1994. Hanyuma ya tribunal yategerezwa kudoma kurutoki wahe mugwi hagati y'umugwi wa FPR wa Paul Kagame canke umugwi wa leta ya Habyarimana wapanze ihonyabwoko ryahitanye abatutsi mu 1994 mu Rwanda. Turafise ibyemezo yuko iyo tribunal, kuko hageze ku ihonyabwoko hariho ivyabaye les actes de génocide zihitana abantu, muga hariho na planification wabipanze, umugwi wabipanze. Ikibazo bize kiri ninde yapanze ihonyabwoko ry'abatutsi mu Rwanda. Perezida Paul Kagame kuko yitwa ko ariwe yitwara yagiriza leta ya Habyarimana, uko byagenze kose tribunal i Arusha ku kibazo cy'u Rwanda, Paul Kagame ntiyashoboye kuzana ibyemezo bikwiye vikana ko leta ya Habyarimana yari yapanze gukora ihonyabwoko ku batutsi. Ico tribunal ntacyo yashoboye kwerekana. Abatutsi barishwe, hari hababishe, izo ni acte de génocide, mugabo uwari yabipanze ninde? Yoba yari leta ya Habyarimana. Ico naco basho tribunal naco yashoboye kudemontra ko yari umupango wa leta ya Habyarimana. Uko byari bitegekanijwe, tribunal bimaze kumenyekana ko atari leta ya Habyarimana, bategezwa guca bakora igice ca kabiri cyo kwerekana ko atari leta ya Habyarimana. Ubu naho ninde yategezwa guca biga yuko ubwo none si umugwi wa FPR ya Paul Kagame wabiteguye. Bageze ngaho niho Kagame yaciye asaba amakungu guhagarika tribunal. Tribunal kirahagarara badatanguye kuza kwerekana ingene woba ari umugwi wa FPR wapanze iryo honyabwoko y'abatutsi ryo mu Rwanda. Naho rero acakoresha amakungu za Amerika, Ubufaransa, biki kugira gusa ico gice ca kabiri nacigeze kiba kugeze n'uno munsi. Naho twibaza ko ari we tribunal ntiyigeze ikora ngo yerekane ko FPR ugiye muri planification ya genocide ko ariyo vyogwako. Ariho utikivugira iki nico kitugarukana mu Burundi mu bihumbi 2000. Tribunal i Arusha kuri genocide y'u Rwanda yahejeje ibikorwa byayo mu bihumbi 2012. Haciye imyaka 2 mu bihumbi 2014 twebwe hano muri
collectif de survivants et victimes du génocide hutu de 1972 muri Canada twaragize icyitwa première conférence internationale sur le génocide hutu de 1972. Muri iyo conference harazamwo avoka yitwa John Philpott wo muri Canada yari muri tribunal international sur le Rwanda ya génocide y'u Rwanda. Muri ico gihe tribunal y'u Rwanda yashasa niho rero yari yarumvise niwe azotubwira yuko batashoboye ku bwa tribunal kwerekana ko leta ya Habyarimana ariyo yari yapanzeho nyabwoko ry'abatutsi. Amaze kumva ivyo tuvuga mu Burundi agaca biteranya n'ivyo yumvise mu tribunal, akaba we yarazi ko arico gituma Kagame yaciye ahagarika iyo tribunal kugira ntibazoca urubanza rwiwe. Yumvise ibyo tuvuga bya genocide yabaye mu Burundi, harazi n'ingene tuvuga ko byarimwe abatutsi n'abatutsi b'abahima. Amaze kuvyumva niho yaciye atubwira gutya ati ndashobora kubabwira neza yuko kuva numvise ibi muriko muravuga hano by'ihonyabwoko ryabaye mu Burundi yuko Perezida Kagame na FPR yiwe ifise ibyangombwa bikwiye byo gutera igihugu cy'u Burundi, kuko ivyo bitaserutse muri tribunal yuko yagize ihonyabwoko ry'abatutsi mu Rwanda. Ivyo mu Burundi ivyo muheje kuvuga hamwe byo seruka kw'abatutsi babahima bakoze ihonyabwoko 22 byo bizogaruka guhindura ivy'i Rwanda bigahoma no ku batutsi b'i Rwanda ba Paul Kagame. Arico gituma atubwira ati nta nkeka nimwe mfise ko leta y'u Rwanda izotera Uburundi imbere yuko leta y'u Burundi yemeza ihonyabwoko uko turivuga ko siriko kugwa n'abahima bamatanye n'abanyarwanda bari impunzi mu Burundi. Aho yabitubwira ari mu 2014 ahejeje kumva ivyo conference n'ingene tuvuga ihonyabwoko ryo mu Burundi. Ico gihe niho twaca tubarungika abavoka babiri mu Burundi kugira baze kubisigurira abategetsi bo mu Burundi, bababwira muragaba u Rwanda ruzobatera kubera ikibazo c'ihonyabwoko cyo mu Burundi atagomba ko kimenyekana kuko kizoca kivyura ivy'i Rwanda. Bagiye mu Burundi ari Bujumbura hagati y'itariki za 16/0 z'ukwezi kwa 2015 n'ukwezi n'itariki ya 23/0/2015 barabibabwira. Bavuyeyo murazi mwese mu kwa gatanu ibyo yari yavuze n'ibyo byaciba yamyerekana abasindumuja n'ibiki by'amatwazi y'imanda. Ubu twese tuzi ko vyarimwo n'abanyarwanda dufise n'icemezo kuko ivy'amakudeta yabaye babantu twagira ngo n'abarundi hariho ukuntu bose bace bahugira mu Rwanda, ari ivyo perezida ariko aravuga ko ariyo bagiyeyo. Twebwe rero muri collectif turazi ivyatumye abantu bahungira hariya byari bimatanye n'uko Rwanda batera mu 2015 rikwara kugira ngo babuze twaziye manda ya gatatu. Niho azona kidusigurira avuga si kibazo cha twaziye manda, ni kibazo cuko leta yariyo yose igiye mu bya twaziye manda irashobora gukora ikintu itari yakoze muri politiki. Ico bagomba rero kwari uko leta y'u Burundi ivaho iyo ya cndd-fdd itarigera ivuga ko habayeho nyabwoko ryo mu Burundi rikogwa n'abatutsi. Urakoze cyane kuri uwo muco uduhaye. Reka tubanze tuje kwa Tasiyano Nduwimana. Tasiyano Nduwimana, akabazo wakumvise, umukuru w'igihugu yavuze yuko igitero cawe mu Gatumba gifitanye ubucuti n'igihugu cy'u Rwanda, ndetse n'abasanzwe bari mu muhari w'iterabwoba wateye mu Gatumba yuko bahawe indaro mu Rwanda, ndetse n'ivyo bakoresha vyinshi biva mu gihugu cy'u Rwanda. We nk'umusorongozi ayo majambo wayakiriye gute? Niwe muco ushaka guha abarundi kugira babitahure gusumba? Murakoze cyane Prof Deo kuri ico kibazo. Mu bisanzwe shoboye kugira ico mvuga nihweje uburemere bw'amajambo umukuru w'igihugu yavuze kubijanye n'ico gitero kozwe na Red-Tabara. Ubwa mbere tubanza kwiyumvira Red-Tabara icarico. Turumva ko Red-Tabara ni umugwi wisinye canke uriho uvuga yuko urwanya igihugu cy'u Burundi.
kandi ni sinuyo mugwi gusa hariho n'uwundi mugwi wavuga yuko nawe nyene urwana ari wo mugwi w'abafunere. No kuvuga rero ni imigwi ibiri yavugwa yuko iriko igomba gutera igihugu cy'u Burundi. Muri iyo migwi ibiri yose uyiravye, umugwi umwe uza kumera nk'uwegamiye ku bahutu, uwundi mugwi ukaba wegamiye ku batutsi. Tabara byerekana yuko wegamiye ku batutsi, bikerekana ko wegamiye ku bahutu. Ariko haraciye igihe kitari gito tutumva umugwi wa FNL uri kuravugwa, kumbure urashobora gukora hagaritse ivyo wakora canke baravuye muri vy'imigwi yabo. Ku mugwi wa Red-Tabara urabona yuko bakoze ibitero kandi hakaba n'amajambo avuye iwabo yo gushimangira yuko aribo babikoze. Uyo mugwi wa Red-Tabara tugiye mu isororongero yawo nkuko tubona ko ari imigwi ibiri, uyo kaba wegamiye umugwi w'abatutsi. Umuntu acaza kuraba none uri kutera mu Burundi uburiko utera urondera iki? Uko mu Burundi ko ikizwi nuko hari amasezerano yabaye hagati y'ubwoko bwo mu Burundi bwo kugira ngo bakorere hamwe, ndetse turavye nko ku ruhande rw'abatutsi bakaba bararoseho uburusho burengeye uko bo burose, kubera nko mu gisirikare n'abatutsi 50% ku bahutu 50%, urumva batwa bobo ko batanavugwamwo. Muri uko kugabura ibitigirija mu gisirikare bica bituma mu batutsi 10 basanzwe ari 14% mu Barundi, n'abahutu basanzwe ari 85% ku Barundi. Bica bigaragara yuko mu batutsi hinjira abatutsi 6, hinjiye umuhutu umwe. Kuri ibyo bitigira ugiye kubigwiza, hinjira mu gisoda cy'u Burundi dukurukije ukugabura kwaho, hinjira umusoda umwe avuye mu bahutu, hinjiye abasoda 5 canke 6 bavuye ku batutsi. No mu gipolisi rero ico babagwanira muri ico gihe nticyumvikana mu buzima bw'igihugu. Bundi mu bashinga amateka, mu bashikiranganje, mu zindi nzego zose abatutsi baronka ibice 40%, abahutu nabo bakaronka ibice 60%. No kuvuga tugiye mu biharuro no kubiharura, turavye yuko abatutsi ari 14%, abahutu baka 85%, bisigura ko mu buzima bw'igihugu haza kuronka ubuzi abatutsi 4, mu bahutu harose akazi umuhutu umwe. Rero tujese tubikoranije, nta mpamvu nimwe umugwi witwa Red-Tabara woshobora kwerekana ico wowe uri kuragwanira ico ari cyo, kuko ubuzima bw'igihugu cy'u Burundi buragabanganywe ku bwoko bwo mu Burundi, ndetse ugasanga abatutsi barose byinshi gusumba ukundi bwoko nabwo bworonka. Ari naho kumbure iyo baba bavuga bati bariko bagwana kugira ngo kubera abatutsi bahawe byinshi bagabanywe banganye bose, ariko si ico bagwanira. Gushika no munsi rero ico bagwanira nta ukizi, ntikigaragara. Ico rero kitagaragara ni kihe? Ugiye kuca uraba kuba biriko biravugwa, haba iyo baja bava canke ukungene baza bica byerekana ko uko kuntu hateguwe muri aka karere kacu, ndavuga ntikibiyaga bigari, hakomeje haba ibi bintu bijanye n'ivy'ubwoko abahutu n'abatutsi hanini. Ukaraba no ku muzo w'abazungu ukungena azungu baje basanga hameze, abazungu basanze harasanzwe hari ubutware bw'abatutsi. Abatutsi nibo bagaba igihugu cy'u Burundi. Muri ico gihe abo batutsi bagaba igihugu cy'u Burundi, biraboneka yuko inyungu z'igihugu zari mu batutsi. Mu bahutu ntazariya, abahutu babaho nk'abantu ari nk'abatare abo mu gihugu nk'abagererwa, kuko umuhutu yarashobora gukorera ahantu aho hanakaringaniza neza, akubaka urugo, akubaka inzu nziza. Umututsi yahashima, ivyo nakahise kavyerekana kw'ibitabo, yahashima akaza kubwira
abaganywa canke abantu bajejwe akavuga ati hajya ndahashaka uyu muhutu yace yimugwa ni kwitabo bivuga akabakacimugwa ati havi bakamwomora wa wundi akaza kira noneho n'abazungu bamaze kuza hakazanwa n'ibintu by'amadini hari bitabo bitandukanye twagiye dusoma kandi twaboye kandi benshi bazi kumbure mu basomyi vyerekana yuko abatutsi batigeze bemera yuko ubutumwa abazungu bazanye bwo bwemera atari ko bariko bavuga bati buriko bugwanya ahubwo imigenzo y'igihugu aruko ahubwo bwari buje buvuga buti abantu bose barangana abatutsi rero baca bankati oya ntitungana kubera abahutu bamaze kwitwa ngo nabahutu ngo bamutu nkuko bwejera basigura ngo nabaja ngo baje ngo bazanywe ngaho ngo sabaho onye ivyo bintu rero byose ni bintu bifisiyo bikomoka kure cyane muri uyo murongo w'abatutsi bituma noneho umututsi ahari acashaka kubona yuko omenga atabaye atari wabaye umukuru muri mu buzima bwose wo hejuru atari wafata ingingo mu bintu byose babona yuko atamahoro ahari ico kintu rero kimeze uko ucubona yuko bica bituma haba ingorane z'intambara nyizo ugasanga habonetse imigwi ije guhiga ukungene ishobora kuraba ukungene boshika kuri ya ntumbero boba bafise canke boba biyumviriye na cane cane yuko no mu bitabo byinshi bivuga yuko ngo abatutsi bavukiye gutwara abahutu nkuko iryo jambo risigurwa mu rurimi rwo muri Egiputa iryo jambo tutsi iyo rikomoka risigura ubayeho cyangwa uvukiye kubatwara abandi Hutu nawo nege ari jambo rikomoka muri Egiputa nyene bagiye guhumugwi w'ababantu bisigurwa ngo abaja abatagira ijambo abantu utwara kugomba kuko ni jambo bahawe ubundi ho bitwa ababantu niwo mugwi abo bahutu bagira ntibashobora kuba begamiye kandi abo bantu nko mu bihugu bigari canke muri Afrika hose bari hirya no hino nta handi hantu biswa abahutu atari mu Rwanda no mu Burundi kandi nabo bitwa abatutsi bari mu bihugu bitandukanye byo muri Afrika nta handi hantu biswe abatutsi atari mu Burundi no mu Rwanda. Urakoze cyane ku nsiguro utanze reka dutereze kivi tuje kwa Madame Gloriose muri Danemark. Madame Gloriose wumvise akabazo igitero cabaye igenekezo rya 2022 rishira igenekezo rya 2023 kwezi kwa 12 mu mwaka wa 2023 ni umwaka turangije wumvise insiguro n'umuco umukuru w'igihugu yatanze nyine cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye we ujya muco wakiriye gute nk'umwene gihugu ni giki watahuye mu bijanye n'imikorere ya ntuzenya ya Red-Tabara ifatanije n'igihugu cy'u Rwanda. Murakoze kumijambo umugwi wa Red-Tabara waraye wihaye inkumbi mu gatumba ni ibintu bibabaje cyane kandi bitanatahurika igituma baza kudurumbanya abanyagihugu biryamiye bitekerereje birababaje cyane kuko sinatahuye ingene baje gutera abanyagihugu bari no gutera ikambi y'abasoda kubera abo bantu ba Red-Tabara n'abasoda barafise igihugu kibashigikiye hama jewe Red-Tabara ukuntu ndayibaza sinibaza ko izina riravugwa mugabo sinibaza ko Red-Tabara ari ikintu kibaho ari yitwa Red-Tabara nibaza ko cyane cyane je mbona umenga nobona ko ari nk'igihugu cy'u Rwanda cateye uburundi ko kuvuga yuko ari igishikire n'u Rwanda kuko keshi gikariko n'u Rwanda nyene kuko babashigikiye si Red-Tabara biduteye tuba dutewe n'u Rwanda hanyuma rero je sintahura ingene ico gihugu kidutera hama tukabandanya tugiranira imigenderanire tukugurura imbibe bakidegembya kuko tuba duhaye uburyo bwo kuguma binjira baza kudutera binyegeza binjira mu gihugu buhoro buhoro rero je nkiyo cyane bazeske none Burundi burakingiwe neza ku buryo tumaze kubona iyo menace y'uko Rwanda ruza kudutera gwiyisizina Red-Tabara mugatari Red-Tabara Rwanda ruduteye hama tukagugururira imbibe je nka numenga rero igihugu cyo bakirasamara mu gihe twoguma tuguriye imbibe
imbibe ntizicungerwe nuko Red-Tabara ndayumva ego ari Rwanda rwaduteye nkaca mbona imbibe zikaguma zuguriye none abanyagihugu dukingiwe gute uvuze uti n'u Rwanda rwaduteye rubicishije muri Red-Tabara kubera ko u Rwanda rutera Burundi ruduteranye kuko none byaragaragaye no mu minsi yahera muribuka muri 2015 ko u Rwanda ariko rwari inyuma muri abo nyene bashatse gutembagaza ubutegetsi bwa nkuru nziza u Rwanda niko rwari biri inyuma yabyo urumva rero ntigwahagaritse hama rero igituma je mbona cane aba bavuze ubwa mbere babivuze je ndavye ukuntu Red-Tabara itera abantu bibereye ngaho ataco bariko barazira jembo nari ya genocide ibandanye uti gute igituma mbona ko ari genocide ibandanye murabona genocide yarabaye mugabo umukuru w'igihugu ntiyigeze ayishira ku igikumu ntiyigeze ayisinye nyakugira amategeko aho na ihonyabwoko ashobore gukora abakoze igihonyabwoko bashobore guhana mu gihe rero abakoze ihonyabwoko babona bacidegembya nibo baca bakorera muri iyo migwi nibo baca bakorera muri ivyo bihugu bisanzwe bibashigikiye kugira iryo honyabwoko abarikoze ntibahanwe hama kandi ribandanye bongere bace bagaruka basubire nyene batwara igihugu bongere babanaye kubera igihugu igituma baguma batera byose barabifise mugabo ico bashaka ni umushinga ntahitasiyano yabivuze bashaka intebe y'umukuru w'igihugu niyo bashaka nta nikindi nibashaka nyene babandanye bagitwa ko ari bategerezwa gutwara ari bashoye gutwara berekane yuko abandi ataburuhusha bafise go gutwara igihugu je nuko ndabibona mu gihe rero president adashobora gusinya kwihonyabwoko ryemezwa ngo ababikoze bahanwe nubundi abanyagihugu bazoguma bapfa kuko ntibazigera babona kirazira abanyagihugu barenganwa abanyagihugu bato baba bicariye ngaho biryamiye bakaza bumva ariko baricwa bazoguma bicwa mu gihe president atavuga ati iriho nyabwoko riremejwe umuntu aniyubahirizwe ku gateka kiwe umuntu kirazira ko yicibwa ubusa ariko ubundi atagemeje tuzoguma dupfa bazoguma batwica urakoze cyane kuri uwo mwihwezo utanze twibaza yuko leta y'u Burundi itahura umukino wa Red-Tabara nk'uko abatumire bagiye barabisigura bavuga bati Red-Tabara mu bisanzwe n'umugwi w'abatutsi uza gutera Burundi utipfuza yuko intwaro y'abahutu tushobora no kwita intwaro y'abahutu intwari ihari ifise umuntu uzi mu president w'umuhutu hejuru yuko yobandanya ihangamye kubera ko mu bisanzwe nk'uko Madame Glorieuse yaje kubivuga uti mu gihe leta y'u Burundi umukuru w'igihugu atarasinya itegeko riza guhana ihonyabwoko ababandanya bazobandanya bapfa mu ntumbero y'iki kubera yuko nk'ibikorwa umugwi severe wasize ahabona bikemezwa n'inama nshinga amateka na nkenguza amateka n'ibintu bidahumuriza cyane abagizwe ihonyabwoko mu bisanzwe iyo riza kuba ryarasinywe ibi byose bavuga ngo baharanira uburenganzira umugwi Red-Tabara ubufise n'uburenganzira bwo kutagira uburenganzira na bumwe mu bintu by'intwaro mu gihugu cy'u Burundi muguno munsi kubera ko bitarahanwa baca babana yavuga bati dufise uburenganzira bwo guharanira yuko dushobora kuba abategetsi bashobora gusaba gutwara Burundi ibi nibi gutyo rugacu usanga inzira karengane z'abarundi zibandanya zipfa kubera ko iyo bavuze yuko Red-Tabara umugwi wa terrorisme umugwi w'iterabwoba mu bisanzwe muri muraraba abantu wica abene gihugu gatacu bazira abanyagihugu basanzwe ugasanga bica bagaturubika abene gihugu ivyo byose bikaba ari intuzenya ari amajambo aza kugaruka ku migwi y'iterabwoba twerekeza ku musozo w'ikiganiro reka tubanze tugaruke ku ijambo umukuru w'umugambwe secrétaire général wa cndd-fdd yashikirije avuga yuko ngo ikibazo cyo kwemeza ihonyabwoko ngo ngutenyenya ngo bamwe barishyiramwe ibishobisho akavuga yuko ngo n'imiburiburi ngo bacegeranya ngo ivyemezo bavuga yuko ngo bagikeneye nuko kandi ngo bandanya kubaka intuzenya monimo. Frederic Nzeyimana we wumvise amajambo umukuru w'umugambwe yavuze yuko ngo ibishobora kuba bibabujije yuko ngo bemeze ihonyabwoko ngo bagitenyenya ngo banze bahige ngo ivyemezo sindamusiga ngo ndetse ngo banategure naho ngo ibisigarira vyabishwe ngo bizoshigwa. We wumva iyi nsiguro yatanze ikunyura neza wumva ari insiguro yonyura abarundi?
bakuze cyane kumbaza ico kibazo kandi agifitiye inyishu. Iyo nyishu uza kuyumva mbanze kugaruka kuja gusigura ico mwariko muravuga ca Red-Tabara, ntuza kumva inyishu nza gutanga ku vyavuzwe n'umukuru w'umugambwe n'ingene byababaje abantu bose bamwumvise avuga bijya bintu. Kimwe mu byo mwariko muravuga hamwe ihonyabwoko ryakozwe n'abatutsi b'i Burundi byo kwemezwa, iryo nyene umukuru w'igihugu yategezwa kwemezwa, birinze byemezwa bica bifata abatutsi b'i Rwanda bari impunzi mu Burundi, bica bifata abatutsi b'i Rwanda bari mu Burundi kuko barabifatanije mu kubikora. Aricyo ibitero by'abatutsi ba Red-Tabara byoca binahagarara, kuko aho kubita abateroriste boca bitwa abagenosideri kurya kw'abanazi mu Budagi. N'imigwano yo mu buseruko bwa Kongo yoca nayo nyine ifata iryo zina, bakaba ari abatutsi bava mu Rwanda kwa Paul Kagame muri FPR bamatanye n'abatutsi bakoze ihonyabwoko mu Burundi babahima, kurabona n'umugumwe n'ivyo muri Kongo byoca bifata iyindi ntumbero coshobora guca gihagarika ziriya ngwano zose zikoze hariya, kubera abantu babikora baba bafashe izina ry'abagenosideri b'abanazi. Arico gituma jewe nk'umu anthropologue twemeza katumaze iminsi tubivuga kutemeza ihonyabwoko, kubona umukuru w'igihugu c'u Burundi atemeza ihonyabwoko ryakozwe n'abatutsi b'abahima, arabo bama bariko baradutera muri Red-Tabara, abandi bakaja gutera muri Kongo avuye mu Rwanda. Uko ni nk'ikosa Uburundi bwo nyene si ryo buriko burikorera bwo nyene, buriko burikorera n'akarere, kuko ni mu Burundi dufise urupfunguruzo guhagarika iyo migwi y'abagenosideri b'abatutsi yica abahutu mu Burundi. Ubu twe turabifitiye ibyemezo, niyo raporo ya severe. Ubu tukaba tuzi ko bibatanye n'ab'i Rwanda arabo bariko barica n'abandi muri Kongo. Iryo honyabwoko ritaremezwa ni nk'igicumuro gikomeye Uburundi bwikorera bwogira bigakorera n'akarere. Gaca ngaruka rero ku vyavuzwe na secrétaire général, kuko je namufata nka secrétaire général w'umugambwe ari wo officier leta iri ku butegetsi, ariho bigomwera bikagaruka guhura n'ivyo mukuru w'igihugu adasi. Ikibazo yabajijwe nagishimye uburyo cyari cyoroshe kandi gitumbere. Umumenyesha makuru wa Rema FM yamubajije neza ati mbe ko habaye iyi raporo ya severe yemeje ihonyabwoko mukaba urwego rwa leta atana kimwe turumva, atana kajambo muri abivugako. Urumva ico kibazo cyari cyoroshe, nivyo ko umugambwe cndd-fdd nta na kimwe urigera uvuga kuri raporo. Ubwa mbere twatwite nashimye ko ngira tuze twumva secrétaire général wo mugambwe ico umugambwe uvyibazako, hama ibyo umugambwe uvyibazako dukurikije amajambo yavuze je nabyise ni mu Kirundi akavuna mvutu. Si jewe gusa ni benshi byababaje kumva baheruka no gutera abandi bahutu mu Gatumba, bamaze nini imyaka batera abandi mu Ruhagarika, muza amagufa yose y'abahutu yazuwe mu Burundi, mukamenya imiryango yose y'i Burundi yakozwe ko n'ihonyabwoko urutavanako kuva mu 62, mu 65, mu 72, mu 71, mu 69, mu 88, mu 93 gushika nino munsi mu 2023 kumva umugambwe uri ku butegetsi uwutwara atateranya ibyo bintu byose kandi biba mu maso yiwe. Aribyo bari batinye mu CVR kuja kuraba ibyahora byitwa gwinjyane z'abatutsi zatikije igihugu gutikira guhonya, bakaza na raporo ivuga neza teka byabintu sinjyane hagati y'abatutsi n'abatutsi ni ihonyabwoko nyezina n'imigwi y'abatutsi yihaye mu gufata ubutegetsi biciye mu gutikiza abahutu. Ukumva umugambwe witwa ko wagiye kugwana kubera ibyo nyine uciye uvuga ngo nta bishobisho birimwo,
yo kunyarutsa kwemeza ihonyabwoko si ukuvuga gusa ngo kuryemeza kurideklara ukurikije amategeko mpuzamakungu wemeza kugira ngo bihagarike aho byumviye nyine ko ryari ihonyabwoko. Amategeko mpuzamakungu leta y'u Burundi yasinye ikongera ikayinjiza mu mategeko y'igihugu mpanavyaha, bimaze kuba ihonyabwoko ukaba wabimenya uri leta utegerezwa kubihagarika uwo mwanya nyene uhejeje kuvyumva. Nguyu umukuru w'umugambwe utwara igihugu uvuga ko bazofata umwanya, nta bishobisho biriho, bazobanza kubaka amamonima bashiremwe amagufa y'abazuwe batarazura n'abandi. Ni ukuvuga fata umwanya monima izokubakwa niyubakwa, umwanya bazoshiramo amagufa nibatora amagufa y'abahutu bose bishwe mu bipfuriro ubu bizwi 5,000 bikwiye mu gihugu cyose, azohera n'imyaka 20 ico gikorwa kitarahera. No kuvuga ntibazoba baremezanya aho nyabwoko bitwa ko bariko barabikora atabishobisho. Urumva ivyo bintu je byarambabaje kumva abategetsi bacu ari umukuru w'igihugu yase gusinya akaba ubu umukuru w'umugambwe bose batumva uburemere bw'icyaha cy'ihonyabwoko genocide cyitwa icyaha gitikiza bene gihugu bitwa ko ari bo bategerezwa gukingira, ugashima kutagihagarika babikubwiye kugira uburarindira nyene babandi nyene ba Red-Tabara baze kwica abandi bantu mu gatunga. Nongera ko kubera ihonyabwoko ritemejwe, kubera babahaye umwanya wo kugira bice n'abandi, nico gituma kubwa collectif de survivants et victimes de génocide n'umuhinga muri anthropologue turashobora kugira prediction dufatiye ku buryo byisigura yuko atamatora, ndashobora kugira prediction ko atamatora azoba mu 2025. Ihonyabwoko ryakorewe abahutu rikaba ritamenyeshejwe amakungu, nta matora azoba mu 2025 kubera nyabantu nyene bakora amahonyabwoko. Muzorabe neza bama ikintu kimwe batagomba na matora y'abahutu batora abandi bahutu ngo baje ku butegetsi kuko banze ko badashobora gutorwa. Arico gituma bategerezwa kubivuruga kugira ngo ntiyigire aba matora ko bagiye igihe bashira mu ijwi rimwe umwe wese ijwi giwe barazi uko badashobora gutorwa. Arico gituma bazobigwanya. Ubu rero muri ibi bya ihonyabwoko ryakorewe abahutu n'iryo ryonyene hamwe rivuzwe ryategerezwa kubahomeka kwico cya genocidaire, bakaca bavamwo muri politiki, bategerezwa kuvamwo muri politiki. Mu Budagi abanazi ntibashobora kugira imigwi y'abanazi cyangwa imigambwe y'abanazi, ntibishoboka. Ico nico yitwa ko byategerezwa kuba mu Burundi, bikaba bitabaye. Ncanongera ko ibyavuzwe n'umukuru w'igihugu kujya nyene bateye mu gatumba mu misi muzobibona, kuko turabazi uko bakora, bama bakora uko bamye babikora. Bitwa Red-Tabara, ba Red-Tabara mu misi birashoboka cyane kuri tugiye kwinjira mu matora akaba atayashaka, bazogira n'ibindi bitero bimwe bizoba ibyo kwica abatutsi kugira ngo uko bamye babikora igihonyabwoko leta y'abahutu yanse guhomeka ku batutsi. Leta y'abahutu niyizoruhira kwiremeka iryo rindi rigiye kuba, kuko ico kibazo kwica imigwi y'abatutsi n'imigwi y'abitwa ba homosexuel bafatiye ku ijambo ry'agacamutwe ryavuzwe n'umukuru w'igihugu, ijambo yakoresheje umukuru w'igihugu ukurikije amategeko mpuzamakungu ku bintu by'amagenocide. Mu rurimi rw'igifaransa rwitwa appel au génocide des homosexuels. Ico kintu c'aba genocide y'aba homosexuel kubwo kwisi kaba cari kiza kizwi igihe Adolf Hitler yica abayahudi, yica imigwi ibiri. Umwe wari umugwi wabo yita abayahudi, uwundi mugwi wari umugwi wabo yita aba homosexuel, akaba yishe abashika hafi 100,000 mu Budagi, kandi bikaba byakozwe
kurya nyene umukuru w'igihugu yabivuze ngo aba bantu no muvumo ku gihugu, nico gituma murumviriza ijambo mu Kirundi yavuze ngo kubwangingo nosaba abarundi nibababona kubazana kuri stade tubatere amabuye. Aho nyene nibaza yuko atavuze yuko abarundi bo bazana muri stade, yavuze yuko iyo bibi bishoboka, iyo biba ibishoboka ntabwo yabahamagaye ngo bazobazana kuri stade babatere amabuye. Kira noneho igihano cyo gupfa mu Burundi cyarakuweho, kandi umukuru w'igihugu ico cyo kubatera amabuye ngitegekanijwe mu ntuza muri Bibiliya mu Balewi igice ca 20 akarongo ka 13. Ibwizo shingiro ry'u Burundi ntabwo twarirwa kuri Bibiliya. Uravye ingingo ya mbere y'intuzenya y'ibwizo shingiro ivuga yuko u Burundi ari igihugu bidahagaze ku vy'amadini, bisigura yuko tudatwagwa na Bibiliya. Umukuru w'igihugu arahira yisunze ibwizo shingiro, agahagararira ibwizo shingiro, amategeko y'igihugu, ntabwo aza guhagararira intuzenya ibitabo vy'amadini atandukanye. Ndaza yuko ngaho twokosora. Yategeze ubwa mbere gusokora amajambo yavuze, cyo kimwe n'umukuru w'umugambwe bose bategerezwa gusokora ibintu byavuzwe. Naravuganye n'abantu benshi bavuze ati nimwavuga kuri iyo radio murabasaba basokore amajambo bose bavuze, hanyuma cyane cyane badatevye basokorore iryohonya bwoko riri mu kabati, kuko niryo byose biriko birabako iruhande naye ahandi bikaba bitabaye muri uyu mwaka cyangwa mu mwaka uzi imbere y'amatora hazokwicwa abantu mu Burundi ku izina ry'abatutsi no ku izina ry'abahomosexuel, bizoca bitirirwa izina ry'ihonyabwoko ry'abatutsi n'abahomosexuel ryakozwe na leta ya cndd-fdd rongowe na Evariste Ndayishimiye n'umukuru w'umugambwe secrétaire général. Ku muhamagaro watanzwe niko bizokwandikwa, kuko si twebwe si twe tuzobivuga, ni abo bazobikora nibo bazobiha insiguro. Iyo nsiguro nibayandika nibaza n'ubu baza bariko barandika amadekarasiyo bazogira muri Nations Unies no muri droit de l'homme hose, bizoba byanditse yuko bafatiye ku muhamagaro watanzwe na Perezida Evariste Ndayishimiye igihe yahamagara kwica abahomosexuel yuko habaye ihonyabwoko ry'abatutsi n'abahomosexuel rikorwa na leta ya cndd-fdd, hagazoca haba ibintu bisa n'ibyo nababwiye ngitangura. Leta y'u Rwanda yo kwa Habyarimana ntibigeze berekana ingene yapanze ihonyabwoko, ni ukuvuga ko ryakozwe na umugwi wa FPR. Ibyabaye mu Rwanda kuri leta ya Habyarimana yahavuye yiremeye ihonyabwoko, umwanya uzobitubwira. Nivyo jewe mbona ngo mu specialiste muri anthropologie bigiye kuba ku Burundi. Birashoboka ko muri imyaka 2 imbere y'amatora yo ku Burundi bwiremeka ihonyabwoko ry'abatutsi, bazoca bifashisha n'igihonyabwoko ry'abahutu banse kuvuga, bazoca bakubwira ko naryo nyene aribo bari barikoze, arico gituma banse kurisinya, kuko niwo usinya ihonyabwoko kandi witwa ko ariwe warikoze. Ibyo byose bazobiteranya muri rimwe, nta kazoza keza ka leta y'u Burundi yobirongowe n'abahutu ndiko ndabona imbere. Mfatiye ku byo turiko turavuga ino munsi, nkaba mbona iki kiganiro ari nica kamaro gose ku bw'igihugu cacu. Aho niho nagize ino munsi. Urakoze cyane. Tasiano, tugarutse iwawe, warumvise ijambo ryashikirijwe n'umunyamabanga mukuru wa cndd-fdd avuga yuko abasaba yuko bokwihutisha kwemeza ihonyabwoko, yuko umukuru w'igihugu yosinya, kubera ko ihonyabwoko bwaryo ryaremejwe imbere y'inama nkenguzamateka na nshingamateka zikoranye mu Kigobe. Avuga yuko abakeneye yuko umukuru w'igihugu avyihutisha kabisinya, yuko ari bishobishowe. Nk'umusesenguzi iryo jambo ryakiriye gute? Murakoze cyane. Mu bisanzwe ku ruhande rw'iwanje bivanye nuko muri iyi minsi nayifatiriwe iryo jambo sinebwashike kuryumva canke sinashe kuri kureka ndaryumva uko bararivuze kugira ngo nisangure uburyo yarivuze ko, ariko dukurikije uko muba muri ko murabivuga ko noneho ihonyabwoko ryo kwemerwa bivanye nuko hariho ibyo bateguye imbere ko agemeza. Aho icyo no bivuga ko no bivuga nishimikije ku byo nkunda gusoma
mu bitandukanye mu bihugu bitandukanye mu bantu bitandukanye kubijanye n'ihunyabwoko. Ihonyabwoko nk'uko bisanzwe bizwi, ihonyabwoko ni ikintu gikomeye cyane, ni nk'umuriro umuriro uba uri kuraka nko kunzu. Iyo hari nk'inzu runaka cyangwa ahantu runaka umuriro uteye, icyo gihe bihutira kuzana ibintu byose bishoboka kugira uwo muriro bawugize bawuhagarike. Iyo bawuhagaritse rero ni ukuvuga abantu bariruhutsa, kandi iyo bawuhagaritse birashoboka ukaba hari ibyo washoboye guhitana, wononye, wamugaje, ababuze n'abatakaje bitandukanye. Uko niko biri. Kubera mu Burundi hariho uyu mugwi w'igihugu witwa Severe, ni umugwi washinzwe hisunzwe amabwirizwa y'igihugu nabwirizwa shingiro y'igihugu cy'u Burundi, kandi n'umugwi washinzwe hisunze uko Uburundi bwubatse ndetse hishunzwe n'amasezerano y'abarundi bagiraniye yarusha, aho uyu mugwi ugizwe n'ubwoko nk'uko amabwirizwa shingiro ribitera igikumu. Buraserukiye muri uwo mugwi. Uyu mugwi rero ukaba waragize ivyo werekana, kandi ivyo werekanya akaba ata muntu n'umwe ariho yashoboye canke iyo nashobora kubihinyuza, kuko babizanye nk'ivyemezo. Ibyo bamaze kubizana babishikirije inama nshingamateka n'inama nkenguzamateka, igizwe novuga nti turavye mu bitigiri by'abahutu n'ibitigiri by'abatutsi baba mu gihugu cy'u Burundi, byitwa yuko vyemejwe n'abatutsi 4, umuhutu 1 mu bemeje, baba abatutsi 4 n'umuhutu 1 mu kwemeza bijya Severe yashize hajya. Kubera iki mvuze muri iyo mvugo? Ko nari nabivuze kare, ukungene abarundi bagabuye ubuzima bw'igihugu bishingiye ku byo baga. Abatutsi mu Burundi ni 14% nk'uko bavyemeza bo nyene, kandi nk'uko babivuga. Ko baca baronka ubuzima bw'igihugu ku bice 40%. Abatutsi, abahutu nako ari 85%, baca baronka ibice 60%, kuko iyo biba mu buringanire abatutsi bari kuronka 14%, abahutu nabo bakaronka ivyo 85%, aho baba baringanije babangana. Tutsi bacaronka byinshi birengeye uko bangana, abahutu nabo bacaronka dukeyi biri munsi yuko bangana. Kw'iryo bwirizo, kw'iryo honyabwoko mu nama nshingamateka n'inkunzamateka byemejwe n'abatutsi 4 ku muhutu 1. Niko byemeje. Rero atawuriho yoshobora kugira haba mu batutsi ntaho ushobora kuza ngo iryo honyabwoko ntiryabaye, kuko byemejwe byose birahari. Hanyuma igikurikirana igikirero, kubera ihonyabwoko ryamaze kuba ryemewe rikemegwa n'inzego zibifitiye ububasha mu gihugu ndetse mpuzamahanga. Shingwa amateka n'urwego nkenguzamateka biremewe mu gihugu, bikemegwa no mahanga 100%. Kuvuga bakabaremeze no kuvuga yuko wari wese yace yibona iyo ahagaze, iyo bigire bije. Rero abamaze kubona, kuko iryo honyabwoko riravugwa uko vyagenze 72 seho Jesse ne bwavuke. Ibitabo, amatestimony, ibintu byose barondeye birerekana ni bande. Ibyo bikaba byaremejwe. Koze bamwe baratariho. Mu gihe babonye yuko vyemejwe n'inama nshingamateka n'inkunzamateka, karabaye nta kindi kintu gikorwa. Muri uko kuntu ko kuba ritarasinywa, yaciye iba ico novuga nti muri wa mwanya w'iyikuburiye itakurya. Numwanya wacibaho muremure uza guha babandi amatohoza canke ivyo vyemezo vyerekana bakoze ihonyabwoko, kuca noneho barondera ukwene bikenyura n'ukwene bipanga. Ari naho ndiko ndavuga ibi, dusanga hari na bimwe vyoba bifatiye muri ukuntu Burundi buri kuburabura amadolari n'ukungene iterambere canke mu amafaranga uko biri kubiragenda ibitoro n'ibindi, usanga navyo nyene bifatiyeho, kubera hariho integuro usanga babandi babona bati zirahiye, turagowe,
birafashwe biramenyekanye baca bahiga indi mikenyuro rero ikiringo kiriho tahaciye guhera ishinga amateka itara ivyemeje gucika ikiringo biriko bihereza umwanya mwiza babandi biraba babandi babikoze canke babandi babigizemo uruhara bibaha umwanya mwiza wo kwipanga no kwikenyura no kuba muri wa mugani uvuga uti kuburiye ntikurya na yuko ibishobora kuba inyuma y'ivyo no kuvuga ko umuntu wese yanariza canke yumvira arabona ati hari ikintu gishobora kuba rero nico gituma ico jewe mbona nko ku ruhande rw'iwanje niko mubwizwa shingiro tuyafise inama shinga amateka na nkinguza amateka yaramaze gushikiriza ibintu kavuga ati nukubiri ubwa mbere iserukira abarundi bose abarundi hanuma bavuyemo kuko iserukira abarundi bose hanyuma bajejwe kucasha ku mukono nabo bakaba ni ari abakozi b'abarundi kozi president yarabivuze neza ko ari umukozi w'abarundi shinga amateka nabo n'abakenguza amateka bobo baserukira abarundi rero baserukiye abarundi barabwiye umukozi w'abarundi ati ibintu bimeze gutya uyo mukozi w'abarundi rero birashoboka kafatiriwe nibi nabiriya ariko ni vyiza yuko abaserukiye abarundi nabo boraba ukungene bibutsa bakaraba nimba ari cyabafatiriye cyangwa ikindi kintu gutyo kugira ngo abarundi bamenye aho ibintu bigeze babihawe nabo baserukira abarundi aribo nama shinga amateka na nkinguza amateka kuko ari nayo iserukira abarundi ari nayo bishize ku mukono ari yavyemeze ari nayo ndetse ibirunka ku mukuru w'igihugu barakwiye rero ko nabo bubaza uko biriko biragenda ico bakize nte kibuze canke aho byo biriko bitagenda neza rero ngarutse kuri iryo jambo uyo mwubahwa yavuze urumva ko iryo jambo mu bisanzwe novuga nti abashinga amateka inama shinga amateka ni inama nkenguza amateka nibaza yuko yogira uruhara runini go kumva yuko yo bari nyishu kuvyo bakoze canke ko atabari nyishu kuko iserukira abarundi ikagira ico ibivuga ko gusumba uko nka jewe canke uwundi twovuga kuko turafise abaduserukira kandi twizera yuko bakorera inyungu za twese abarundi naho no shobora kugira ico shikiriza kuri iyo ngingo urakoze cyane dusozera reka nje kwa madame Gloriose gira akajambo uvuze kuri iri jambo secrétaire général wa cndd-fdd yavuze yuko abavuga yuko ngo bokwihutisha gusinya ihonyabwoko yuko ari bishobisho yuko umuntu uza mu mbono yabo yuko ngo bategeza kubanza kubaka monimo ivyibutso ngo bazokwegera neza mu magufi ijambo ni gwawe murakoze kuma ijambo ndabye ijambo mukuru umugambwe yashikirije kuvyerekeye ivyihonyabwoko jewe nk'imfuvyi ni ijambo ryankomerekeje kandi nibaza ko atari jewe jenyene twese ni ijambo ryatubabaje cyane abapfakazi imfuvyi twese ni ijambo yarakwiye ahubwo kuraba ingene abisubiramo akabivuga ukundi kuko ukuntu yabivuze ngo vyiza ngo bogira monima mbega none iyo monima azoyigira ari bande bayimusabye kiyo monima ari twe twoyimusaba kandi ari twe twomugira ati iyi monima twifuza twebwe imfuvyi niko nshaka kuvuga n'abapfakazi iyi monima mushaka gushira mwabi wacu mushaka kwibuka biwacu dushaka kwimeza uko dushaka kuba ko yabanditse kwibi none bazogira monima batabiducishijeko kubiducisha ko rivuga ko banza kuryemeza biciye ko baduhoneje ko baturiye igihugu caratwimye kubaho ngo ni bishobisho iryo jambo ibishobisho ryarambabaje cyane kandi ryarabaje n'abantu benshi genocide ntishobora kuba ibishobisho kiretse niyo abatumva ibishobisho ico kivuga ibishobisho ni ikintu kiza uwo mwanya nyene mugabo genocide yabaye yakorewe abahutu ni ibintu bimaze imyaka myinshi ntibikiri bishobisho kuko ahubwo byabaye agahinda byaduteye ingwara byaduteye hamuka ntibishobora kwitwarira ibishobisho aho rero nibaza ko yahasamariye akoze cyane turangiza Frederic Nzeyimana akajambo kanyuma dusozera imisegonda 30 jambo rya nyuma ni turakunda igihugu
igihugu kigiye kugwa mu kaga kubera ihonyabwoko ry'abahutu niryo ryaza guhindura izo ngorane zose uburundi bwagiye bucamwo zihagaze ku ingorane imwe gusa, ihonyabwoko abatutsi bakorera abahutu, ari ibyo by'isizinwa muri parlement kimwe ari cyo gica gitanga inyishu kuri ibyo byose mubona no guhindura inforo y'igihugu no kwemeza igihonyabwoko, kandi bigakorwa mu maguru masha hatariyongera kwirindi ihonyabwoko rya kabiri, kuko ndaribona ko rigiye kuza rizokwitwa ihonyabwoko ryakorewe abatutsi n'aba homosexuel, yitwa ko rizoba zakozwe n'iyi leta ihari ubu irongwe na Vaise Ndayishimiye, bishimikije ijambo yavuze. Benshi bavuga ngo ko yabivuze cyangwa atabivuze cyo si kibazo, uwarikora bijya yavuze azobikoresha, kandi ndabona neza ingene mu makungu bijya bintu yavuze biramufata. Ugiye muri Cour pénale internationale bijya bintu yavuze intention, juste kugira intention atari umuntu no murakorako kiragufata cyo nyene kuvuga amategeko yuko wahamagariye abantu gukora iki, naho batamurakorako urashobora kubipfungirwa. Arico gituma umukuru w'igihugu yateza kumbure utabananya afata indege uko yahora ko ntamenya aho bazomufatira hariho. Urumva ko igihugu cyacu n'uyu mukuru w'igihugu nta bantu bamukunda nka twebwe, mwayibaza ngo twe turi mu mamurwanya. Uribaza umuntu akwipfuriza kugira iteka mu gihugu, umuntu akwipfuriza yuko uwo mukuru se Barundi avugira impfuvyi nyinshi n'abapfakazi n'ibiki, intara zose z'Uburundi, Ngozi, Muramvya, Gitega, hari abantu benshi bonezerwa n'iyo nkuru, ukaba ari we Imana yahaye gusa kubaha ako kanyamuneza k'umunsi umwe, mugaka gatanga n'indi nzira ituze ku gihugu cyose n'imyaka ikurikira, n'abandi bose bakazoja mu gihugu kitarimwo abagenosideri. Umwanya wose mu Burundi hazoba kiriho abagenosideri b'abatutsi, uko kuva batangiye mu 62 kugeza nino munsi hazoguma hariko haraba ivyo nyine uri kurabona, za Gatumba, za Ruhagarika, na za Bugendana, na za Buta, na za Nde, byose twombe tubimatanye, byose byitwa yiswe izina rimwe, ni ihonyabwoko ry'abahutu rikogwa ryatangwe na leta bari biganjemo n'abatutsi b'abahima bo mu ntara Kama, za Bututsi na Mugamba, arabo bamatanye n'imiryango y'u Rwanda ya FPR ya Paul Kagame. Aho niho nogeze. Urakoze cyane. Tasiyano Nduwimana mu masegonda 30 akajambo kanyuma kuri leta y'u Burundi. Urakoze cyane. Jewe akajambo kanyuma noshobora kuvuga muri higaniro, ubwa mbere novuga nti libayiteka ridasanzwe ko mu higaniro shoboye guhura n'uyu muhinga yakurikiranye ivyigwa bya anthropologue. Nkunda gusesagura ibitabo by'aba anthropologue, ariko ntitwabwigere duhura n'umu specialiste n'umuhinga yabikurikiranye neza nkuko uyu Frederic yabikurikiranye. Hanyuma kandi nkibaza yuko no mu gihugu cy'u Burundi kumbure benshi bahari bafise kuba barakurikiranye ibyigwa nk'ibi. Ico rero jewe noca mvuga nti no kebura canke no vuga ni nkuko nk'abahinga nk'aba byoba byiza bakoze canke begereye igihugu, kuko ku buhinga n'ubumenyi bafise burya nitunga ry'igihugu, bakaraba ukungene boshobora gukorera mu gihugu nyene kugira ngo izo nterano z'ubuhinga budasanzwe bahezagizwe kumenya bishobora kugirira ikimazi igihugu cabibarutse arico gihugu cy'u Burundi. Hanyuma kandi nkisozera nkavuga nti nkuko twatanguye tuvuga duti twaje kuvuga nk'abasisanguzi, no kuvuga mu byo dushikirije ku ruhande rwanje ishikirije nk'uri ko arasisangura ibintu n'ibindi, byumvikana yuko no mu gihe kindi mushoboye kudukenera dushobora gusesangura kugira ngo dushobore gutanga n'umuco no ku bindi bitandukanye, kugira ngo noneho abakurikirana nabo bakomeze bakurikirana. Naho nusozera mvuga hama mwakoze kudutumira mu hizagirwa. Urakoze cyane. Madame Gloriose mu masegonda 30 akanyana wawe ugira akajambo kanyuma ushikiriza. Murakoze. Jewe nanje ndashimiye bo twari kumwe muri iki kiganiro, hariho ibyo nanje nashoboye kumenya, hanyuma
nkaba jewe nsaba leta y'u Burundi, nkaba nsaba umukuru w'igihugu, kandi nkaba nsaba n'umugambwe ko bogerageza bagashira umukono kwiyemeza ry'ihonyabwoko ryakorewe abahutu, kandi bakabishiramwo bakabiha priorite mu migambi y'igihugu, kuko urabona yuko bimaze igihe hariho impfuvyi, hariho abapfakazi tubyiteze kandi tubirindiriye. Nkaba nshikiriza kandi mvuga yuko atari bishobisho, ari uko ari ibintu bikenewe kugira imitima y'abarundi itekane, hama tubandanye mu iterambere. Murakoze cyane Mutama Frederic, tugukengurukire cyane kuba witavye kino kiganiro. Twizere yuko niyo twongera kandi kukwikora ko yuko uzokwitanga ukitaba ikiganiro. Murakoze cyane Bwana Deo, nabo twari kumwe Madame Gloriosa Natasiano Gloriosa muri Danemark, Natasiano muri Australia. Cyari ikiganiro c'akamaro, nigikurikira kikaba kiza kivugwa guterera ikintu ewe nzokwitaba zompamagare. Urakoze cyane Mutama Natasiano, nawe tugukengurukire cyane. Turazi yuko iwanyu buburije cyane gose, ariko witanze urafata akanya kawe uritaba ikiganiro. Tugukengurukire cyane, twizere yuko niyo twongera kandi kukwikora ko yuko uzotwitaba neza cyane. Namaze kwivuga ndazozera yuko igihe cyose mu nkeneye shobora kwitaba, nace cyane mu kuba ndiko ndashikiriza nko bijanye no gusangura ibintu biriya. Urakoze cyane Madame Glorieuse, nawe twizere yuko niyo twongera kandi kukwikora ko yuko uzotugamburukira ukatwitaba. Yego cyane, nzogamburuka, nzobitaba, kubera Radio Réveil iradufasha cyane kumenya ibintu byinshi, kandi iradufasha no gushikiriza ivyiyumviro ku banyagihugu b'u Burundi. Murakoze cyane. Turazi yuko mwari benshi mwe murakurikirana kino kiganiro muri mu gihugu hagati n'abandi bari mu mpande zine z'isi. We wese wafasha kanya kawe ugakurikirana kino kiganiro kuva mu ntango kugera mu mpera zaco, tugukengurukire cyane, tukubwiye tuti urumuhizi. Ofisi cyuterera muri bene ibi biganiro urahawe ikaze. Ashobora no kutwandikira kuri renapeburundi@gmail.com canke ukaturungikira ubutumwa ku nimero ikurikira agasaraba ko guteranya 254 79 155 64 kuri mikro mwari kumwe na Prof de Munezero ku Renape Burundi. Imana rugira vyose bandanye bazigama na gahwane. Imfuvyi n'abapfakazi tumaze inusu y'ikinjana turataka tugatakamba bikaba ubusa, kutwitaba menja mu kutujarira Sebarundi kureko ico cyeyi cy'urumenja kureko icyeyi cy'akarandaranda.